Bo nos wordo sorprendí awe tambe den programa aki Invasion, den Papel Alex. Off Loco. di, di brandweer. Di repente nos nos mes ku tres guy full vestí, mo quiere algo pas que dena. Ah, maar hier hij attack. Maar spannend, pero- Get on fire. Ja, begin wat de kiem. Pero Zij moeten lagen nou. nos tin tambe hunto ku nos den studio uh, Lake ku Dirk tambe ku full e crew tambe di brandweer ku boso aki nan parti patras di mi tambe. Para parti patras di mi, no patras di mi. unda, Alex? Parti patras di mi. Ok. Tras di camera anto. Net mi quiere bondra. No, no mi tras. Vamos pone duidelijk. Pero Alex. Lake ku Dirk se zita net Ik koe baby. Rond di, di, di. Rond di Esmeralda, man di Esmeralda, dus anda tra un sandwich ku Esmeralda. Pero un feliz, como ik bos nan? Hopi bon, nos ta contento di ta aki nanan. Sigur sigur por nos haña un chance asina bunita ku nos por expresa nos palabranan di seguridad y kiko nos por ofrece e pueblo tocante di seguridad di candela y emergencianan cu por tin. Correcto, boso den brandweer y boso encarga ahora cu departamento e parti eigenlijk di prevencion, toch? Exactamente, nos ta den e departamento di prevencion. Correcto, boso ta biaha, boso ta bay cabia na scolnan duna informacion y tur esena, toch? Correcto, nos tin aña sa sesey pa bisa prome cu Fire Prevention cuminsa, e aña aki ta 2 di october. Nos ta koe dos siman promé bishitá diferente skolnan. E skolnan di vijfde ku zesde klasnan, lokual ku nos a bishitá dos kaba, ta bai hopi bon. E muchanan ta hopi bon prepará. Paso si nos komprendé e situashon asina, ku si nos pone awe nochi un anochi informativo pa mayornan, mi ta kere masha poko mayornan lo nos haña na nos lesinan. Ta p'esei nos ta drenta skol. E muchanan ora ku nos papia ku nan, nan mes ta keda spantá di tantu kos ku nos ta splika nan. I ku nan nos ta pidi nan hib'é kas pa nan bisiña, pa nan amigonan, pa tur kos bai bon, pasobra ta nan te ora ku sa di lokual ta e seguridat kiko pa hasi den kaso di un emergensia. Tremendo. Well, Alex Wara, manera nos a papia den siman kaba, e ta bera, boso mi yu a bin kas, Mami, unda e smoke alarm ta? Mi ami tin fire extinguisher? Dus bosnan ta hasi bon trabou. No, pa bisa bon, Esmeralda, semper nos ta keda para riba un smoke detector. Mi por sali for brandweer bai, pero esunnan ku sigui lo mi keda bisa nan mara full na Aruba. Kada kas por tin nan sistema di smoke alarm. Pasobra esei ta salba bida. Nos ta keda para riba dje awe na skol nos ta bai pariba, ma puntra ken tin celular? Tur ei sa dede. Ken tin smoke alarm na kas? Un tres, un kuater. Mi ta bisa wak e hendenan mester ta mas konsiente di e seguridat pasobra ta lokual ku ta mata bo ta e huma. Anto un smoke detector ta lanta bo mas trempan ku bo por sali mas lihe fei bo kas. Entonces si bo ta drumi automaticamente e sonido lo lanta bo for di cama. Bo pone bo yega lat for di trep of algo asina. Bo pone algo riba wea pasobra bo tin hamber ainda anochi. Bo bai drumi tin hende ku ta pega soño y nan ta lanta y de repente ora nan haya nan mes ta den candela caba. Alex, locual cu bo bin cune ta berdad. Awe si ta bon, Dirk Stein por bisa bo, nos school tin un mucha bin duna su inquietud di su tata. El bin poco cansa, el a dal un par di malta mi ta kere, anto el a bay pone poco kroket. Anto el a pega soño. Mi ta comprende tin ora hende ta pega soño y e di te yu a lanta ya e blafon tabata preto preto cu e yu por a yega pues a hinca su man paga e stof siendo cu nos tin hopi opcion kico pa haci pa bo no hinca bo mes den problema den caso cu tin un candela paden den cas. Dus e ora e muchi mes a keda manera un tiki spanta bisa wak con Nan famia por a bai pèrdí den kaso ku e tata djis laga poko kroket kenta riba stof anto sin lubidá ke ta ei riba nan. Korekto. Dirks, konta nos un tiki di e siman ku ta biniendo ora aki. Nos sa ku ta bai ta un siman basta druk. Kiko bo por konta nos di e siman di prevenshon? Sí, Alex. Hey folks, komo bai? Wèl, Don Chon Lembo ta bisa na bo mester prevení promé mihó ku bo lamentá. Eigenlijk e siman aki ta e nos ta bisa nos promé siman ku nos ta sali manera kompañero Lake a bisa ku nos ta bishita e skolnan. Nos tin riba schedule diferente aktividatnan ku ta kumsa dia dos. Esei ta un open house ku ta bou enkargo di nos kompañero Coro. Eigenlijk nos tin dia tres nos tin un aktividat di e ora lo bai ta di nuebe pa tres no eksakto nuebe pa tres i durante siman dia kuater nos tin sorry dia tres nos tin un parada un ere parada ku lo bai ta dilanti di bestuurskantoor dia kuater nos tin e seso sport dia sinku nos ta bai tin e Brandweer Challenge segun mi. Ah, bo tin Brandweer Challenge e aña aki? sigur. Hopi great, hopi great. Esei lo bai ta tambe na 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 kazerna? Kazerna na Tanki Flip. Tremendo, tremendo. Tin bomberonan ta bin di parti di. Nos tin un invitacion di nos a haya un par di bombero di estado Merida tambe cu ta um, bin yuda nos den e siman di prevencion di candela aki. Nan ta bin specialmente pa hunga softball y competi den e bombero challenge. Boneiru tambe lo bai ta? Boneiru ta e weekend di djabièrnè si ku mi komprendé, pero nan tin un wega di volleyball amistoso. Hopi great mes. Dus e ora um, lo bai tin loke ta e, e open dag tambe. Esei lo bai ta dia 2 di oktober, e ta kari mucho domingo for di 9 ora di mainta te ku 3 ora di tardi. I um, esaki lo bai ta ora na post, brandweer post di Tanki Flip. I lo bai tin ku manera bo menshoná kaba, bo spuit ku awa, nan lo bai subi riba e trucknan, nan lo konosé tur loke ta e trucknan aki. Um, Boso lo tin tambe trucknan di, di airport y nan of esai lo bay ta difícil pa trece? Um, segun ma comprende, lo bay ta tin un, un truck di uh, airport y nan. Ora, e mucha nan lo subi riba e truck nan aki? Sigur, sigur, um, eh, e tin, nan tin oportunidad di um, di hasi uso y wak y puntra tambe eigenlijk uh, kiko, pa kiko e ta wordo usa, no? Correcto, subi den hoogwerker, baha, dus esaki lo ta hopi great pa e muchanan, dus for di nuebe or di mainta te ku tres or di tardi nos ta invita bosnan pa tayanan na um, post di brandweer na Tanki Flip, pa asina wak kon tur e kon aki, pero tambe bo ta wak kon di brandweer, pero tambe ta hasi face painting, bo lo tin e dino jump, bo tin koi come, koi bebe, pasobra esei tambe ta hoort parti na dje. Y manera boso menciona caba, lo bay tin Bombero Challenge tambe. Esaki lo bay ta algo hopi great mes pa e muchanan tambe. Ta den parti aki face painting, trahamento di blaas, dus figura. Y, y tur esaki ta, tin di ber cu mucha. Y hende cu ta interesa di bira bombero tambe, nan por pasa nan tambe y wak bo sa con tur cos ta. Ta hopi importante pa conoce esakinan. Trabou di bombero. Alex, nos di Clown Doctors tambe ta bay tey. Boso tambe lo bay tey, correcto. Clown Doctors tambe lo bay tey. Um, bos por, bos por conta nos un tiki mas, Dirks, uh, Lake, of Dirks, um, con nos por concientisa hendenan pa asina evita candela na cas? Ok, Alex, pa bisa, wak, um, semper y cuando preventie ta sali voor pesey. Wak, hopi bia nos ta bisa, no, um, nos ta ba hunga ke muchanan, si nan ta riba stof ta haciendo algo, na atencion aki ta bay telefon, of bay na bisiña, lubida wea na candela. Nos ta bisa ku bin un kandela riba e stof, karbon te stof ta na kandela, nos ta pidi nan pa si akaso nan yega anto haña e kandela riba stof, no bai dirèkt den pánik, kore bai. Awendia semper bo tau ta tende, koi un paña bachi e kandela, koi e wea tir'é pafó. Ora bo tir'é pafó nos ta bisa si mami òf papi ta bin paden ata bo a kima nan, ata bo a lanta e wea na kandela, bo a pega e kòrtina na kandela, nos ta bisa no. No hinka bo mes den problema. Semper y cuando nos ta siña nan cu film tur cos, bay pafó, cera e gas, pasobra si no tin gas, no tin candela. Dus si bo bay pafó djis cera e botri gas, bo conoce con pa cera e botri gas, e candela ta baha, e yori bo no ta hinka bo mes, pasobra e huma cu bo bay den cushina por steek bo. Y algo importante, no pone awa No, mes. si bo ta bezig cu azeta, bo bay tira awa, e ta un spart, e candela por bula fei djei den tambe, haci e cos mas grandi cu ta di locual ke ta. Asina ta nos ta pidi, hopi bia nos ta bisa, ok, bo por tin un poederblusser ei nanan, pero den e caso aki, wak, nos ta purba pa lo mas miho cera e botri gas. Anto e yora ei bo no tin niun problema mas. Pasobra nan ta bisa tapele, cu cu, pero ya bo ta canando bai. Cuanto huma por tin caba den e cushina? Dus e yora abo meta inhaal prome cu bo ke sali ya por ta bai off caba. Dus sali pafo. Sera e botri gas. Si bo mira ku e kos ta bira mas erg, bo por yama 911, anto brandweer. Una bes pafó, please keda pafó. Dus e promé kos ta sera e gas òf yama 911 promé? Kua di dos bo ta rekomendá? Promé kos lo ami lo rekomendá sera e botri gas. Ok. Anto e ora ei bo ta bira bo ta yama 911 pasobra e ora ei bo ta kita e peliger di bia. Lokual ami semper a bisa, e mayornan tin ku train e role play na kas. Nos a papia di esei den siman tambe, e ta hopi importante pa e yu sa kon pa yama, pa e yu sa unda e gasta, kiko tin ku hasi i kiko e tin ku hasi den kas. Pasobra hopi hende ta siña na skol en that's it. I nan no sa ora nan ta kore, unda nan tin ku bai i pa e meeting point. E ta hopi importante. Um, sorry, Esmeralda, locual bo bisa, ok, bo bisa locual cu ami kier bisa, pero nos ta usa un evacuation plan. Mm -hmm. Paso nos ta bisa den e gebouw ki tambe bo mester tin un evacuation plan den caso no tur ora candela na cas. Ken a siña nan famia si nan no por sali via sala, sali via kamer. Hopi biaha nos ta keda pegá, tòg nos ke pasa dor dje huma pasobra nos no tin tendensia di sali pafó pa bentana. Hopi biaha nos ta habri e bentana, nos ta bula pafó. Ora nos puntra e muchanan, Kiko ta e next step? Hopi biaha nan ta bira bisa, Mi ta bai na mi bisiña, mi ta bai na mi tanta, na mi omo. Siendo ku tin un option ku bo ta bisa, Warda, mi resto di famia ta e den nan. Pakiko no ta bati na nan bentana lanta nan? Pasobra tabata e promé lantá. Korekto. Dios, i ora nos ta pidi. Ban trae un evacuation plan. Si tin un famia ku tin GSU, falta dos. Kasi sigur e tata ta bula bek paden. Siendo ke dos ta kore bai na famia Na bai na o famia. bisiña sin sa ku ta tin un plan traha ku bai skonde bou di un mata pariba di kas. Ya, si bo para pa bou di kas, e huma lo bin ataká riba bo. Djis rato nos ta bek. Nos tin mas informashon pa bo atraves di Cool FM i atraves di Telearuba. Ora bo kier bula bentana, Pasobra tin kandela den kas i bo topa ke hèki. Ki bo di ku hasi? Disi ki rato.